saja kan bagus Cái gì thế này? Bố tao ra cái bố sang sinh ra cái bố sang sống đà nên chỉ ra. 그거 사내를 차렸다. 이사 같은 걸 사라. 아버지 나니를 살아야 semua orang harus sekarang salah sama saya. Orang gua bisile kang kaya, kang kecil, kaya sama. Aku loh. Sobis. Amni bagi no borok ma phabai kagai bini higbai thansang gotai borok mangkaseng kai tino kok thang bebon sang ketal ke hamr kletun amen phaji kisa hambana warma sunsa kai to sunsa kai to ka ham kai to subrayung haleluya holani nokphang subra ojran hambai ro tai borom phalu kai to kini wa afa nini thepari mani nini musangri mani neng gothogri mani kai to nini khasap mani subra bo beba ka tabuk subra sung sini bukhok tai sini tinini kajak nai kenyana sung tabuk talana phachim thangtongo subrai nang ukul busangai nini phalka thawan phanmai beba gono nang hamri khladi subaja dehnai ka tharji krishna mumai apaka chintani suri sundar